removing the effects of everything else. で私たち基本的にそこの地点に行って、そこの生物全部数えるわけですけれども、それと同時に、環境の変数を、その場所で、測定し、それから放射線レベルもそこで測定しますし、あと地理情報システムも使って、それを、統計処理しまして、それで個体群に対する放射線の影響に関する予測モデルっていうのを構築していくわけです。And when we do this, the results are overwhelming. There are fewer than 1/3 as many birds in these areas of high contamination as there should be. で、その結果というのは非常に驚くべきものがありまして、でこのグラフでも分かりますように、鳥類の場合ですけども、個体数が、3分の1に減っちゃったわけです。And there's less than half as many species in these areas of high contamination as there should be. また、汚染のひどいところでは、鳥類ですけれども、多様性が半分になっております。So there are major effects on the abundance and biodiversity, or the ecology of these birds in this area. つまり個体数も多様性も激減しているということは、そこの場所の生態系に大きな変化が現れているということです。If you were to visit Chernobyl, though, you might be surprised. You would go and you would see some birds. There are a few birds, but only 1/3 as many and only half as many species. And so unless you had done this kind of research in this way, you would not see that there was a radiation effect. It's hard to translate. That's okay. We'll skip that. We'll work on that. We'll work on that for the next one. Let's keep going. We also see many fewer bumblebees. 同じことが蜂にも言うことができます。個体数と放射能。Many fewer butterflies. 同じことが蝶についても言え、個体数が激減しています。Many fewer spiders. 雲も個体数が激減しています。Many fewer grasshoppers. バッタ類も同じです。Fewer dragonflies. トンボも減ってます。There's a pattern here. But of course the question everyone asks, what about the mammals? Because we're mammals. で今まで鳥や昆虫の話してきましたけども、みんなじゃあ哺乳類はどうなんだという質問に行き着くわけです。It took us a while to come up with a way to measure the mammal abundances in the zone. They're much harder to work with. 哺乳類の個体数どのように調査するかちょっと方法が分かるまで時間かかったんですけれども、ようやく分かりました。And then it occurred to us, if we come back in the winter, we can track the footprints in the snow. このように冬に調査をして雪の上に、いろんな動物の足跡が、残りますので、それを数えることで分かるということに行き着きました。Anybody know what this footprint might be? これ何の足跡か分かりますか？Wolf? Yes, it's a wolf. There are wolves in the Chernobyl zone. If you look at the mammals, overall, it's the same pattern. Many fewer in the areas of high contamination. で哺乳類も、今までの鳥類、昆虫類と一緒に、高濃度汚染地域では、激減しています。Recently, we have collaborated with a group from Finland to look at the small rodents, the small mammals in the zone, and again found the same basic pattern. Many fewer of them
in the areas of high contamination, and reproduction is also much less successful in the areas of high contamination. 最近フィンランドの研究者と共同研究することができまして、小型の哺乳類の調査をしたんですけれども、ここでも同じことが分かりまして、個体数が激減していること、それと同時に、生殖能力も落ちている、生殖率も落ちていることが分かりました。And so we have, I think, succeeded finally in convincing some people that Chernobyl is not a wildlife haven. でこうした調査の結果、チェルノブイリは野生生物の天国ではないということを、分かってくれたジャーナリストの方もいます。But it took a lot of work and a lot of time to show this in a scientific way, and which had just not been done before. でこれは BBC の、ニュースなんですけれども、こういったニュースになるまで非常に長い時間がかかって私たち研究をしたわけです。Okay, so that was Chernobyl. What about Fukushima? What's going on in Fukushima? We started working in Fukushima in July of 2011. Some friends of ours asked us to come visit to see what might be going on. And so we came and started surveys of the birds and the insects in July of 2011. We started studying barn swallow populations, reproduction and survival in May of 2012, just over a year ago. And this year, just last week, we started a project, also added a project to look at the small mammals, the rodents living in the Fukushima area. 今までチェルノブイリのお話ししましたけれども、じゃあ福島の状況はどうなっているかということをちょっとお話しします。2011年7月に私たちは鳥類とか昆虫の調査を開始いたしました。でその1年後、2012年5月にはツバメの生殖生存等の調査を開始し、今月先週なんですけれども、小型哺乳動物の個体数とその遺伝子損傷の調査を開始したばかりです。We're working with many Japanese scientists as well, but most of them are afraid to go public with their research on Fukushima. で実は日本の共同研究者の方数人いらっしゃるんですけれども、皆さん表に出たがらないんですよね。なんか怖がって。Also, like us, most Japanese scientists have not been able to get research money to do this research, the same as us. 私もそうなんですけども、科研費っていうのはこのためにわざわざ出てくるものじゃなくて、日本の研究者の人も同じ状況です。And so this makes it very difficult to do research. ですのでこういった調査をずっと継続していくっていうのは非常に難しいものなんです。In any case, through a small foundation in my university and the University of Tokyo and a few other small university funds, we have managed to do some research. And again, this is the map showing the locations, the 400 locations where we've been working for the past 2 years. でも私の大学とかそれから東大もちょっとお金出してくれますし、あと他にいくつか日本の大学少しずつお金を出して、こういった調査を継続させています。In the first year and last year, we had a very difficult time getting into the area of highest contamination. But this year, through some help from our friends, friends at TDS and friends at other agencies, we learned how to request permission in the proper way, and we managed to get into the most heavily contaminated areas to do the research. 最初の2年間は、高濃度汚染地域に入れなくて調査大変だったんですけれども、つい最近、そこにいらっしゃる、方、それからあと館長の方のご協力で、ようやく
その一番汚染のひどいところに入れるようになりました。And this is a photo from the main street of Futaba, showing a pair of very lonely barn swallows. これは双葉町の写真なんですけども、上にツバメが飛んでるのをご覧になられますでしょうか。We visited these villages up and down the coast last month, and as most of you know, barn swallows put their nests on the sides of buildings, and using a mirror, we could inspect all of the nests that we could find to see how many of these nests were being used this year by barn swallows. Sounding the alarm in Fukushima. なぜかツバメがこの警報器のところに巣を作ってるんですけれども、これは私にはなんか比喩としてツバメが私たちに警鐘を鳴らしているというふうに見えます。Which isn't very funny, I know. Here is a barn swallow we captured this year, showing a small patch of partially albinistic feathers, only ever found in Chernobyl. でこれは福島で今年発見したツバメなんですけれども、発火した羽がありますよね。これ今まで世界中でチェルノブイリでしか見ることができなかったものなんです。And here are some pictures that were shared with me from the Wild Bird Association of Japan, again showing examples of these white feathers on the barn swallows, which are only found in Chernobyl, in radioactive parts of Chernobyl. でこの写真は日本野鳥の会を経由して受け取った写真なんですけれども、ここでもやはり部分発火した、ツバメが見られます。でこれは本当はチェルノブイリでしかなかったものです。And the Wild Bird Association has found more than 10 examples of barn swallows with these white feathers. 野鳥の会経由でいただいた写真は映像社というところからのものだったんですけれども、そこでは10羽ほどこの部分発火のツバメの、写真があります。We spent a lot of time driving through these villages of Namiya, Futaba, Okuma, Misoma, Kashina, looking for barn swallows. で私たち福島あっち行ったりこっち行ったりしてツバメを、見つけようとしているわけですね。それで、はい、And we found many hundreds of nests. で何百も巣はあるんです。But in Namiya, Futaba, and Okuma, where the radiation was high, only 10% of the nests had eggs or chicks or any kind of activity. しかし浪江双葉大熊の高濃度汚染地域ではその見つかった巣のうち 10% ぐらいしか実際に使われてません。Whereas in Minimisoma and Kashina, about half of the nests were active. それよりも汚染の低い南相馬やカシナの方では、半分くらいが実際に使われております。But you can't broadcast this on TBS because it's not published yet. Okay. We've also been looking at the blood of the young birds to test for genetic damage. これはひな鳥の血液の中の DNA の損傷の検査の結果です。And at this point, we've only finished our studies from last summer, which at the time we were not permitted to visit the areas of highest contamination. ここにありますのは去年までの調査の結果でして、先月原発のすぐ直近のところに入りましたので、そこでもっと右側の方にの結果がこれからの分析でわかると思います。